cerita dikit. Sebenarnya voice over di video ini tuh inginnya bareng sama suami, karena jalan-jalannya kan berdua. Selain itu, aku masih struggling banget sama yang namanya VO. Sebelum nemu perekam yang bisa bikin suara aku tuh jadi jernih. Entah suara aku emang gini asalnya atau emang kebetulan ada yang bisa rekam suara tuh jadi jernih. Kalau gak percaya, cek aja video-video sebelumnya. Nah, tapi berhubung suami lagi sibuk banget, ada deadline, yaudah aku nyoba sendiri dulu. BTW, kalau yang di video sebelumnya, rekaman aku itu pakai mic dari headset. Sedangkan kali ini aku ngerekamnya dari aplikasi bawaan handphone aja. Kita lihat nanti bedanya gimana. Nah, pemandangan kayak gini tuh mungkin lumrah buat di daerah tinggi, dataran tinggi atau sekitar pantai. Di daerah asalku juga banyak. Tapi mungkin buat orang lain hal kayak gini ini jadi pengalaman yang baru. Lihat ibu-ibu pakai motor trail, bawa pakan ternak sebanyak itu tuh keren banget kan. Nah, jadi ini kita pengen jalan-jalan ke daerah Serang, Soan sama kadesnya yang juga salah satu klien di CV-nya suami. Tapi kata dia sekalian main aja ke pantainya karena keren banget. Itu tuh tipe pantai yang ombaknya gak terlalu besar, pasir pantainya coklat, terus banyak tempat makan yang langsung hadap ke depan pantai gitu. Terus juga ada penginapan-penginapan. Dan kerennya pantai ini tuh dikelola langsung sama bumdes di desa Serang. Ikutin terus ya perjalanan kita. Nah, sore ini kita di pinggir pantainya aja ya. Soalnya kita nggak main air dulu, karena kelihatannya tuh cuacanya bakal hujan. Jadi kami putuskan buat makan ikan bakar aja, langganan suami aku kalau ke Serang. Di sini rata-rata tiap warung makan itu punya free wifi, jadi tenang aja. Misal lagi jalan-jalan pakai tanya abis atau susah sinyal, di sini semua tempat makan tuh rata-rata punya free wifi. Pemandangan dari rumahnya Pak Kades. Keren banget kan sunset. Jangan lupa kalau jalan-jalan ke Blitar main kesini ya. Wassalamualaikum. Jangan lupa komen juga voice over aku udah kedengeran jernih atau masih gerbek gitu. Dadah.